byenveni pour nou antretyen avek Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan. Sa i rankont ki Prezidan i fer labitid an direk avek medya alafen lekar lannen oubyen alafen tou le 3 mwan. Me sa lannen, Prezidan pe rankontre bann medya prensipal dan pei endividyelman. E zisteman, Msye Prezidan, mersi pour akey nou isi State House. Ou ava dir nou akoz sa nouvo fason fer. Premyerman, mon anvi dir zot mersi pour reponn sa lapel. E tou bann media houses ki nou annan kontak avek, zot in reponn sa lapel. Sa ki mon'n santi, se letan nou fer sa press conference, parey nou fer ordinerman, i pa donn nou sa posibilite pour nou al dan en size konsern, dan en fason pli fon. Konmsi i annan repons siperfisyel, nou pe regard ler, ensidswit. Tandis ki la, mon donn zot sa posibilite, konman bann zournalis e konman SBC, pour zot kapab, letan zot in demann mwan en kestyon, redemann mwan ankor dan en lot fason, pour ki finalman i ava ed nou dimoun pour zot ganny en larepons ki pou satisfer zot, en larepons ki pou osi ed dimoun pli byen konpran sa size. So, tou le 3 mwan, nou pou envit bann media houses, nou pou envit SBC pour vini. E parey zot konnen, mon pa'n demann zot ki kestyon ki zot pe al demann mwan. I egzakteman parey nou ti pe al fer nou press conference labitid. Zot, zot annan zot kestyon, zot demann mwan, e mwan, mon reponn dan tout fransiz, e nou kapab ed nou pep pli byen konpran nou pei e kote zot sitye zot. Msye Prezidan, petet ou pa pou santi ou annwiye pour reponn bann menm kestyon, petet trwa fwa dan en zournen, oubyen kekfwa bann zour konsekitif dan en semenn? Non. Ofet, manke tou bann kestyon ki zot in demann mwan, ki zot pou demann mwan, mon'n pou'n deza reponn li 15 fwa depi serten levennman in arive, oubyen mon'n donn plizyer leksplikasyon. Me non. E sa ki mon'n dekouver ziska prezan, parski la i fer trwazyenm interview ki mon pe donnen, e pour kouver plizoumwen sa menm peryod, i annan bann menm size ki monte, me selman lafason ki zournalis i poz sa kestyon i diferan. Alor sa i permet mwan, pandan ki mon pe mentenir lo sa baz sa larepons, i kapab permet mwan al dan en lot angle pour mon kapab donn sa leksplikasyon. Alor, ziska prezan la, mon pe vreman enjoy bann zournalis, akoz zot pe apros bann menm size dan diferan fason. E sa osi tou, mon krwar, i pou bon pour nou popilasyon. Wi, Msye Prezidan, touzour lo sa fason fer, nou konnen ler ti fer sa press conference an direk, kot tou bann medya ti zwenn ansanm, kot ti annan bann dimoun deor osi ki ti kapab partisipe, ki anvoy ou kestyon, ki anvoy ou nou text kekfwa pour demann ou. Eski ou pa krwar sa pou annan lenpak lo kantite lodyans? Lo kestyon lodyans, kekfwa la ou pe donn mwan en lot lide. Kekfwa letan nou'n fini kouver tou bann media houses, petet nou devret fer en progranm an direk. State House i devret fer en progranm an direk, kot aprezan se pa bann zournalis ki demann kestyon, me se popilasyon ki demann kestyon. Me sa petet anmenmtan osi, mon kapab deza dir se en pe sa bi bann meeting piblik ki mon pe al fer apartir le 15 Me. Kot mon pou al dan tou le 26 distrik, kot tou dimoun ki anvi vin demann mwan nenport kestyon, zot pou kapab vini e mwan ki pou al dan zot distrik. Alor petet nou ava dir ek bann dimoun ki ti ava kontan demann en kestyon, mon envit zot pour vin meeting piblik e laba zot pou ganny sa posibilite pour zot demann nenport kestyon. Ou'n ariv lanmwatye ou manda la, 2 an edmi depi ler ou o pouvwar. Eski ou 100% satisfe avek performans ou gouvernman? 100% i en ideal ki nou tou nou ti ava kontan. Menm en zanfan ki ganny 100% dan son legzamenn, i dir avek ou, i pa tro satisfe ki mannyer in reponn serten kestyon. Alors, mon pou dir 100% non, mon pa satisfe, e mon ti ava kontan ki nou ti'n kapab fer plis, me anmenmtan, mon pou dir mon satisfe en kantite lo kwa ki nou'n kapab akonpli konman en gouvernman. Parski san ki mon al rod okenn leskiz, me lefe ki ou'n nonm 2 zan edmi, nou bezwen pran li dan son konteks. 2 zan edmi, nou bezwen regarde kwa ki nou'n vin zwenn, kwa ki pei in pas ladan, ki lo nivo nasyonal, ki lo nivo enternasyonal, lo nivo nou lekonomi, lo nivo nou bann mwayen, ensidswit. E mon pou dir ki letan mon fer en balansman lo tousala, par egzanp, mon kapab konmans par travay maintenance ki sa gouvernman in bezwen fer. Si par egzanp ozordi National Library ti'n ganny well maintained pandan tou sa bann lannen, si bann fasilite sportif ti'n ganny well maintained, si bann proze ki ti'n sipoze fini fer ti'n ganny fer, nou konman en gouvernman, nou ti ava pe fer lezot keksoz. Me malerezman, sa pa'n leka, e ozordi nou trouv nou pe esey refer Stad Linite pour nou kapab war en match foutbol enternasyonal. Nou pe postpone School Sports Day pour ki nou zanfan pa may dan track e kas zot lazanm. So, mon pou dir, avek bann mwayen e lafason ki nou'n planifye lekonomi, ozordi mon satisfe ki pou dir nou pe ganny sa stabilite e ki lavi pe retourn normal. Kan ou war nou kapab donn en logmantasyon lapey, nou kapab resanz bann lasistans sosyal ki dimoun i resevwar, nou kapab fer desann pri elektrisite, nou kapab fer desann fuel lo laponp, ki konmsi mon pou dir avek ou, nou pe al dan bon direksyon. Sesel i ganny rekonnet lo nivo enternasyonal, e zis sa semenn, mon'n resevwar Prezidan FIFA, ki'n promet Sesel en stadium, stadium lo standar enternasyonal pour foutbol. Nou'n resevwar Lerwa ek Larenn Sweden. Nou'n resevwar Prezidan Ruto, Prezidan Kenya, ki'n vin son vakans isi. Nou'n resevwar Lerwa Malezi. Nou'n resevwar pti zanfan, Prezidan Biden in vin son honeymoon Sesel, ki konmsi nou war ki pou dir i annan bokou keksoz pozitiv ki pe arive. Prens Monaco in vin dans sega dan grounds State House, e ki alors konmsi nou war bokou bann keksoz pozitiv ki pe arive. E Sesel, lo sa kote ekonomik, Fitch Ratings fek reafirm nou pozisyon. E ki pa bokou pei ki'n pas ladan. IMF i satisfe avek lafason ki nou pe fer li, e lavwa Sesel lo lasenn enternasyonal ozordi, letan nou koze, nou ganny rekonnet, ki lo nivo Lafrik, ki lo nivo enternasyonal. So, wi, mon satisfe, e mon krwar ki dan sa 2 zan edmi ankor, nou pou al bokou pli lwen. Kwa ki ou pou dekrir konman ou bann pli gran lakonplisman, en de, en trwa legzanp si ou kapab donn mwan, e kwa ki ou gouvernman pou konsantre lo la pandan sa 2 zan edmi ou manda ki reste? Konnen, mon pa pou dir okenn keksoz spesifik, akoz nou regard lo tou nivo. Nou regard lo tou nivo. Si ou demann mwan lo kote lasante, malgre bann challenges, mon pou dir ki mon satisfe ki ozordi nou annan nou bokou fasilite ki'n improve. Par egzanp, ozordi, lo nivo lasante, mon satisfe ki letan nou ti vini, ti annan zis en masin ki prodwi loksizenn. Ozordi nou annan trwa. Ki vedir, lo nivo loksizenn, prodiksyon loksizenn, pour rezon medikal, napa okenn problenm. Lo nivo fasilite, bann madanm, pandan sa 2 zan, nou'n kapab enstal en mammogram modern. Bon, parfwa i arive, i annan bann pti problenm teknik, me selman apre i ganny rezoud. Bann lifts pe fini ganny repare. Ozordi nou bann etidyan, i annan zot en lekol permanan. Zot pa pou bouz isi, pou bouz laba. Zot annan en lekol permanan. plis ki 90% Seselwa e etranze ki servi nou sistenm lasante, ki parfwa zot bezwen arive pour zot al dan ICU, zot retourn dan lakour byen e zot lasante in refer. Plis ki 200 Seselwa in nobou al fer tretman overseas. E lafason ki nou'n handle COVID, mon konnen pour dir bann staff i fatig en kantite, mon tir sapo toultan avek zot, me selman mon pou dir avek ou, la i la kot nou'n kapab avanse e nou annan lentansyon fer pli byen ankor. Ozordi, problenm dra lo lili lopital i en keksoz ki pe vin en problenm lepase ankor. Lo kote lapes, mon pou dir avek ou ki bann fasilite ki nou'n mete a dispozisyon bann kominote. Ozordi, Cascade i annan li en bazar nef avek bann fasilite modern. La Retraite i annan menm parey, Glacis i annan fasilite pour vann pwason, Grand Anse Praslin. Nou annan nou en ice plant ki bann peser in demande pandan en kantite lannen e ki ozordi zot annan. E la Grand Anse nou pe osi fer en landrwa kot bann peser pou kapab met zot masin olye anmenn kot zot. Lo kote Baie Sainte Anne, ankor enn fwa, bazar an Zen i pou ouver, e non selman ki bazar pou ouver, me selman bann fasilite modern pour bann peser, en ice plant modern, pou osi annan en landrwa kot pou vann lavyann, ki konmsi La Digue, la nou pe al konmans fouy basen pour ki bann peser i kapab vin pli pre. Lo kote bann devlopman lenfrastriktir, an Zen, le 29 Zen, nou pe reouver Libreri Nasyonal, ki pandan 5 an ti'n fermen. Carnegie pe repare. Letan ou regard Praslin, ozordi i annan li en terminal pour bann pasaze ki modern. E la, zisteman, letan nou pe koz lo Praslin, sa passenger terminal, Hérault, nou pe regard La Digue, parski La Digue, li, ozordi nou bann pasaze i asiz lo bout lasose. Me la, avek sa nouvo jetty ki nou'n fer, nou pe regard dan posibilite pour nou, e nou'n seye sa semenn pase, Cat Cocos i kapab berth byen. Alors, Cat Cocos avek Cat Rose, pour nou fer en modern passenger jetty, pour ki letan touris i ava vini, e Seselwa osi tou, nou ava al direk e nou ava kapab avanse. Lakaz. Ozordi la, avek nou Lazans pour Lenfrastriktir, nou annan nou plis ki 200 proze ki an mars, e lakantite lakaz ki nou pe esey konstri i anbisye. Me selman ou pou war partou kote i annan keksoz ki pe bouze, lakantite dimoun ki'n ganny fasilite avek later, ankor enn fwa, in improve en kantite. So, letan ou pou regarde, nou pe bouz dan tou fason. Lapolis in improve en kantite. Challenges i ankor bokou. Me selman ozordi dimoun pou dir avek ou, bann cases i ganny raporte dan en fason pli byen. E rate of detection i pli o. Letan bokou bann kominote ki avan zot ti pe ganny anvair avek drog, Anse aux Pins par egzanp, Chetty Flats, dimoun pou dir avek ou, i trankil. Corgat Estate, i ankor annan, i annan serten landrwa ki ankor annan problenm, me selman, mon plis ki sir ki nou war ki pou dir i annan en serten improvement. Alor, se la kot mon pou dir ki lo nivo nasyonal, i annan bokou keksoz ki pe arive an menm tan, e se pour sa rezon ki mon pa pou kapab met ledwa lo pou dir avek ou sa enn, sa enn, sa enn, parski mon krwar ki pou dir lo tou nivo pe bouze. E ou ekspekte reste lo sa menm lelan pour sa prosen 2 an edmi manda ki reste la? Non selman ki nou pou reste lo sa lelan, me mon war ki pou dir keksoz pou al pli byen. Akoz? Se parski mon krwar ki tou bann diferan minister, zot in nobou pli byen konpran egzakteman ki bann challenges. E alors, ki mannyer bann, petet lafason ki zot pa'n donn ase lenformasyon pour dimoun konpran ki pe arive. La zot in konpran ki mannyer i ete, alor zot pou donn plis lenformasyon. E mwan mon krwar ki pou dir, e la spesyalman ki nou met lanfaz lo sa performans dan civil service. Mon krwar ki dimoun dousman, dousman pe konpran ki pou dir, wi, mon bezwen donn performans lo en pli o nivo posib. E mon espere ki pou dir pep Seselwa, dousman, dousman, pandan sa 2 an edmi, zot ava konpran e zot ava sorti dan sa mindset kot prezidan ki rezourd tou problenm. Mon konnen i annan bokou dimoun ki'n ankoler. Letan mon dir, mon napa en zour ki mon war dimoun. Serten dimoun in ankoler, "A, nou ti vot pour li, la prezan i pa le war nou," ensidswit. Be non. E la mon anvi fer kler avek dimoun ki mon pe fer sa pour dimoun realize ki pou dir rol en prezidan se pa pour li rezourd tou sa bann pti problenm. Lefikasite i bezwen vin lo sa civil service. E pour dir sa dimoun, ou en direkter, ou annan sa responsabilite pour ou pran desizyon. Pa bezwen anvoy sa dimoun demen, tanto, apredmen. So, mon krwar ki tousala, pandan sa 2 an edmi, nou ava kapab pli byen ganny en balans. Mon espere ki napa nanryen ki afekte nou lekonomi ki mannyer i pe grandi, e ki sa i ava fer ki nou ava ganny plis larzan pour nou met a dispozisyon pep Seselwa, improve kot fodre nou improve, donn lenportans kot fodre nou donn lenportans, pour ki lavi sak Seselwa i amelyore. Lo sa 2 an edmi ki ou'n fer la, nou konnen ki enn ler pa ler bann letan, pandan en manda ki en prezidan i reshuffle son cabinet, eski ou annan plan pour reshuffle cabinet? E osi apre, ou ti'n dir pou annan en lot restriktirasyon dan sekter piblik, bann dimoun ki pa pe travay. Souvan ou'n koz lo la, bann dimoun ki trenn lipye, ki ou'n donn zot plizyer warning, ki mannyer sa pe ale? Premyerman, lo sa dernyen pwen, mon anvi dir avek ou ki i annan en kantite restriktirasyon ki pe kontinyen arive. E letan ou war i annan serten nouvo CEO, tousala i apel bann restriktirasyon ki pe pase. Zis ki mon pa vini pour anons li konman en restriktirasyon. E i pou kontinyen arive. E i annan bann dimoun ki trenn lipye, ki dousman, dousman. I annan serten zot menm, zot, mon krwar, zot realize ki pou dir sa nouvo standar ki nou anvi, zot pa pou kapab delivre, alors zot ale. Me lo lot kote, i annan serten landrwa ki nou pe kontinyen restriktire avek bann nouvo dimoun pour nou kapab bouz devan. E tou bann minis, zot ganny mesaz kler ki dan zot minister, dimoun ki trenn lipye pa sipoze la. Alors, i annan keksoz ki pe arive la. Lot kote, lo kote minis, mon krwar ki konman en nouvo gouvernman, tou bann minis, enkli mwan, nou tou nou nouvo. Zanmen nou'n deza, mwan zanmen mon ti prezidan, mon'n antre le 20 Oktob, premye fwa mon ti pe asiz dan sa sez. E alor, konmsi ou'n pous mwan dan de bout delo dan swimming pool ki pli fon. Alors mon naze, mon krwar mon pa'n mal naze. E la mon ganny mon balans byen menm. Mon konn menm met sek tou konmela. Lo lot kote, bann minis osi tou in pas dan sa menm leksperyans pour zot konnen egzakteman kwa ki annan. E toulezour bann minis i ankor pe dekouver nouvo keksoz. So, mon pou dir ankor enn fwa, mon satisfe avek lafason ki mon bann minis in adapte dan zot landrwa travay, mon satisfe avek desizyon ki zot pran, e avek mon bann minis, mon annan en konsiltasyon regilye. Mon napa lentansyon pour mon fer okenn remaniman dan gouvernman, akoz mon krwar ki pou dir apre 2 an edmi, tou bann minis in etabli zot, e la aprezan zot pou deliver bokou plis. Sa sitiasyon lisyen ki'n leve resaman, petet sa ki nou'n ganny dir, se ki ler ti pou anmas sa bann lisyen, ti napa ase dimoun pou anmase, apre ki zot ti'n met pwazon pou detri sa bann lisyen. Me petet ki sa i vedir an term planifikasyon bann minister avan zot enplimant bann proze pou evit bann lenpak parey. Mon krwar ki se sa pwen ki Minis Joubert ti fer resorti. Petet zot in deside pour zot fer sa legzersis lo en tro gran siperfisi. OK, ki aprezan zot pa'n kapab ranmas tou sa bann lisyen. E nou'n vini, nou'n dir fran, ki pou dir, i annan en problenm lisyen eran, e ki dimoun i donn manze lisyen eran, napa problenm ek dimoun kontan zannimo. Mwan osi mon kontan zannimo. Me selman nou annan en problenm, e sa problenm i fer ki i pe anmenn lezot difikilte. Parey in arive dan lepase, i annan en metod ki'n ganny servi. Ozordi kekfwa dimoun i koz plis, dimoun i annan pli bon platform pour li koze. E alors nou, nou la, nou ekout tou sa ki dimoun i dir, me selman sa ki mon pou osi azoute, sa ki mwan mon pa kontan, se letan dimoun i annan sa bann platform e zot koz manti. Par egzanp, i annan en post ki en etranze in mete, kot i dir gouvernman, i annan en group, i annan en lorganizasyon ki pase, anmas bann lisyen eran, bat sa bann lisyen, e apre lisyen i soufer pandan sepa konbyen zour, e apre i zet zot dan delo, dan delo sale, dan lanmer. Sa i fo. Eski ou pe fer sa zis pour detri Sesel? I annan 34 000 dimoun ki'n siny en petisyon. Nou konnen ki pou dir mazorite sa bann dimoun se bann etranze ki pa ni menm reste Sesel. OK, zot in sinyen. E mwan la, mon ti ava dir, si 34 000 dimoun, mon krwar in ariv plis ki 34 000 la. Si i annan tou sa bann dimoun ki'n siny petisyon, mwan mon ti ava kontan ki sakenn sa bann dimoun, zot fer en pti kontribisyon. Pa bokou. Si 34 000 tou le mwan i donn ekivalan 5 ero, ki ozordi 5 ero i tonm mwens ki 100 roupi. Donn bann lorganizasyon lokal, SSPCA, Pet Haven, avek mon, i annan en trwazyenm, ki pe regard dan welfare sa bann lisyen, sa bann sat. Fer sa pti donasyon, e sa i ava ede pour ki sa bann lorganizasyon i ava kapab anmenn en pli bon progranm sterilizasyon, en pli bon progranm pour letan ou anmas sa bann lisyen eran pour donn zot manze, pour zot ganny bann pli bon fasilite, akoz la lot zour mon'n tann SSPCA ki pe dir zot fon pe vreman dan problenm e zot pa konnen kote zot pou ganny manze, larzan pour aste manze pour bann zannimo. Marietta, sa ki mon pe rode mwan se en balans. E lo sa kestyon lisyen, ki mannyer nou pou osi edik dimoun, ou bezwen pran swen avek li. Si ou konnen ki pou dir ou pa anvi ou lisyen i ganny piti, ale steriliz li pour li pa ganny piti, e non pa les li fer piti, e apre met dan en bwat karton, anvoy dan en dustbin, ki vreman degoutan pour mwan. Pa devret ariv sa sitiasyon. Me selman Minis in osi fer kler ki pou dir sa loperasyon ki mannyer in fer, i pou sispann. I sispann sa pour annan pli gran konsiltasyon, e se la osi tou kot nou pe envit dimoun pour ede dimoun ki annan lide. Par egzanp, nou kapab servi bann lezot mwayen. Annou servi sa ki'n arive konman en leson pour nou regarde ki mannyer nou kapab fer keksoz pli byen. E la mon anvi dir, nou pa pou kapab annan en sitiasyon kot dimoun pa kapab jog lo Lans Beau Vallon dan bomaten akoz lisyen i tay ek li. I annan dimoun ki'n arete al lo Lans Beau Vallon akoz zot dir avek ou malpropte lisyen. Letan mon regard kominote Perseverance, zot pa ganny drwa sonny lisyen. Me selman lakantite lisyen eran ki annan Perseverance i tro bokou. E parey toultan mon osi dir, sa dimoun ki sorti, ki pa reste Perseverance, ki vin donn manze lisyen eran Perseverance, apre sa li i mont se li. Be malpropte lisyen, lekel ki anmase? E mazin en pe osi sa dimoun ki reste Perseverance, ki ou napa drwa sonny en lisyen, me selman letan ou sorti kot ou bomaten, i annan malpropte lisyen devan ou laport. I annan lakoler, maladi rabies, lisyen i mord touris tou. Silvouple, Seselwa, aret zet lisyen dan dustbin, aret zet lisyen Perseverance, aret anmenn ou lisyen, dan minwi 15, drop li, Montagne Posée, akoz laba napa dimoun. Akoz i pou desann, i pou al kot en lakaz, i pou al rod manze, oubyen i pou dan gran rout e i pou en nwizans. Sa sitiasyon lisyen, parey ou'n mansyonnen, sa ki'n osi ganny pibliye petet ki'n ariv lo medya, lapres enternasyonal. E osi resaman ti annan sa dokimanter lo sitiasyon drog isi Sesel ki ti pase lo BBC. Ki lenpak sa i kapab annan lo sa zefor ki pei pe fer, kot nou depans en ta larzan pour promouvwar Sesel konman en destinasyon touristik? Mon annan lakoler avek sa dokimanter lo BBC. Akoz mon annan lakoler? Wi, nou annan en problenm drog. Me nou pe fer en kantite keksoz pour nou lager kont sa drog. Napa en moman ki BBC in mansyonnen ki pou dir nou annan nou en siperfisi 1.4 milyon kilomet kare lanmer pour nou sipervize. Sa i pli gran ki bann pei parey Lafrans, pli gran ki Langleter, pli gran ki Germany. E zot, zot annan bann borders ki zot kapab kontrole. E nou, sa i lanmer. E dan lanmer, ou konnen, ou kapab rantre dan nenport ki fason, napa kontrol. Napa en moman kot BBC in vreman vini pour zot montre ki kalite zefor ki nou pe fer, ki kantite drog ki nou'n detri. E pourtan, BBC ti asize la State House deor lo peron avek mwan pandan 1 erdtan edmi. 1 erdtan edmi. Kot mon'n etal tou keksoz avek zot lo kwa ki gouvernman pe fer, kwa ki nou'n erite, ki progranm reabilitasyon ki nou annan, ki progranm reabilitasyon ki nou pe al fer. Tousala pa'n pas dan nanryen. Erezman, erezman, touch wood, parey nou dir, ziska prezan, sa dokimanter i napa sa lenpak e ki alors touris, bann viziter pe kontinyen vini. Me selman, lo bann zafer drog e viziter ki ou'n mansyonnen. Georgette, mwan mon anvi dir avek nou Seselwa, annou aret shoot nou lekor. Letan sa boug ki'n, sa koup ki'n depans sepa konbyen mil larzan pour li vin konze isi, i lo lans, akoz i lo lans dan paradi, e ou nanryen fer, ou vini, ou vol son sak, ou rantre dan son lasanm lotel, ou vol son byen. Sa dimoun i ankoler, e sa dimoun, se sa ki pou touy nou, pou touy sa lendistri, e letan pou touy sa lendistri, ou menm ou pa le travay, ou pa le kontribye pansyon, ou pa le kontribye dan okenn fon, me selman sa bann larzan ki pe servi pour aste sa metadone pou donn ou. Msye Mala, ou krwar lapolis pe zwe son rol ase pour kapab al atrap sa bann dimoun dan kanton partou ki pe fer sa bann keksoz? Georgette. Akoz annan dimoun i dir, "O, mon lakaz in ganny kase de trwa fwa." Non, i pa war rezilta. Non, non. Pa melanz sa ki pe arive ozordi avek sa ki ti pe arive avan. Dakor, ok. Mon krwar ki fodre nou fer sa distenksyon. Ozordi, mon bezwen dir ki i annan en gran amelyorasyon. E ozordi, par egzanp, letan nou pe koze la, lakantite dimoun ki wanted, i preski zero. Bann loperasyon lapolis in fer ki'n anmas bann dimoun ki wanted. E letan i annan en rapor, spesyalman letan dimoun i dir, "Mon konnen oubyen mon annan soupson lekel ki'n vin kas mon lakaz," sa dimoun i pou ganny arete. Sa mon kapab dir lapolis pe fer. E i annan bokou sa bann krim ki arive lo lans, oubyen dan bann lasanm lotel, kot dimoun in ganny arete e aksyon apropriye in ganny pran. So, lapolis pe sey tou. Me selman la, nou'n fini diskite, nou lo bann pwen final dan sa diskisyon, kot nou pe al annan, mon konnen pour dir deza annan en tourism police oubyen beach patrol, ensidswit. Me selman nou pe al fer li en lot fason, kot sa bann zenn zofisye ki pou dan sa squad, nou pou met zot dan bann lans pli popiler la pour le moman, zot pou osi ganny en bisiklet elektrik. Pour ki, par egzanp, si ou pe fer patrol Anse Royale, si ou napa en bisiklet, pou difisil pour ou sorti Ferryland pour ariv lo bout laba apre legliz Anglikan oubyen kot legliz Katolik. So, ki ava permet ki sa patrol i ava kapab ganny fer dan en fason pli efektiv. Si ou pe fer patrol dan bann lezot landrwa, Côte d'Or, ensidswit, pour ki zot ava kapab fer sa. E tousala se bann aksyon ki gouvernman, atraver lapolis, byensir, pe fer pour nou kapab annan en pli gran sirveyans e proteksyon pour nou bann touris. Lo sa size dav Iranyen? I ti annan en dav Iranyen ki nou ti'n atrape avan. OK, OK. Kot nou ti'n, ki ti involved dan sa case trafik imen. Trafik imen. So, zot ti la akoz zot ti annan sarz trafik imen lo zot, me anplis ki sa, zot ti osi annan sarz drog, akoz sa bann dimoun, sa bann Seselwa, ti'n fini pled koupab, akoz zot ti'n anmas sa drog avek sa dav Iranyen. So, aprezan nou ti annan sa 11 Iranyen isi. Aprezan, nou ti aret en lot dav ki li i ti zet 1 tonn drog. Me selman nou ti aret sa dav Iranyen an deor lanmer Sesel. Se pour sa rezon ki nou pa ti kapab pourswiv li an kour. E alor, selman nou ti anmenn li isi, e letan sa bann lezot Iranyen ti pled koupab, ki nou ti deside fer, parski Sesel ti'n fer en fot avan. Ti annan en dav Iranyen ki bann dimoun ti involve dan biznes drog, ki ti ganny trouve koupab par Lakour Sesel e zot ti ganny mete dan prizon Montagne Posée. E letan zot ti'n ganny mete dan prizon Montagne Posée, se la ki zot in etabli tou sa bann network. E se sa ki'n anpir nou problenm drog. Alor, si nou pe dir, regarde, i annan 1 milyon Iranyen ki pou pare pour li rantre lo en lot dav, 11 dan kaso Sesel pa pou fer okenn diferans. Alor, letan nou ti bezwen larg sa lot dav, nou ti dir, ben, nou ava pran sa 11, nou ava deport zot e nou ava fini avek zot. Se sa. Prezidan, be sa i en leksplikasyon senp ki ti'n kapab, mon'n rod sa lenformasyon, mon'n demann sa lenformasyon, ki mon'n ganny anvoye demen tanto, demen tanto, ki mon'n ganny ziska dir ki aret demann sa kestyon, ou a fer mwan perdi mon plas travay, ki tousala ou'n ganny dir. Wi, ki apre letan lot dimoun i eksplik mwan, mon'n war pour dir ki en larepons senp ki ti'n kapab vin devan, vin dir, akoz dimoun letan ou pa vin devan pour vin dir keksoz la, Prezidan, zot enterpret li dan diferan kalite fason. Mon dakor avek ou. Parey mon dir, tou kou, annou pa fer damage control. Letan nou, zournalis i rod lenformasyon, donn zournalis son lenformasyon, zournalis ava donn piblik sa lenformasyon ki zot pe rode. Se sa ki mon dir ou, koz avek ou bann dimoun, mon ava koz avek zot. E, Msye Prezidan, enn bann topik ki so, ki aktyalite an se moman la, i sa revizyon dan striktir saler pour bann travayer sekter piblik ki'n vin an fors sa mwan Avril, e bann travayer pou konmans vwar lafen di mwan Avril. I annan bokou, i annan dimoun ki'n ganny sa ki zot pou dekrir petet en pe ki pou ganny en pe plis logmantasyon, i annan ki pou ganny en pti pe mwens, e i annan pour zot ki zot logmantasyon i pli ba. Pour sa bann ki pli ba, i annan ki annan en bon pe zot, i annan ki pe minimum 1000 roupi zot pou gannyen. Wi, minimum 1000 roupi ki pou anmenn zot, zot saler, i annan ki pa ni pou ariv 10, ni 9000, ni menm 8000. Akoz i konmans 7343. I annan bon pe ki pou tonm dan sa kategori, ki zot saler i touzour reste ba. E ki mannyer gouvernman pe anvizaze soutenir bann ki saler i kontinyen reste ba? Les mwan premyerman dir ki nou bezwen regard lavantaz ki sa logmantasyon e lafason ki in ganny fer. Se pour sa rezon ki nou'n bezwen met sa latab de kote. E petet i enportan pour dimoun realize ki sa zafer basic salary, ki pa ti pran an konsiderasyon tou bann allowance ki en dimoun i gannyen, la ozordi i pe pran sa, e ki vedir kot letan en dimoun pou al pran en loan, i pou kapab, si dizon i ti pe ganny 9000 roupi, avek son allowance i ti pe ganny li 13,000 roupi, labank aprezan pou pran son loan baze lo 13,000 roupi olye lo 9000 roupi, alor sa dimoun i kapab ganny en pe plis loan. Son 13yenm mwan osi tou, sa dimoun osi tou ki son lapey pli ba, i pou ganny li en minimum logmantasyon 1000 roupi. Still i pa anmenn li 8000. Lapey, diferan dimoun i fer diferan travay. E nou tou nou ti ava kontan ki tou dimoun ti ganny 15,000 roupi, tou dimoun ti ganny 20,000 roupi, tou dimoun ti ganny plis larzan. Me selman, an menm tan osi, petet pour sa travay ki ou pe fer, pour kalifikasyon ki ou annan, i pa permet ou pour ou ganny en pli gro lapey. E ki konsey mon kapab donnen? Premyerman, mon ti ava dir avek tou nou bann zenn ki pe etidye, letan zot al lekol, aprann plis, pa krwar ki pou dir akoz nou'n fini lekol en serten laz, oubyen en serten standar, ki nou pa kapab al aprann en metye ki pou permet nou kapab ganny en pe plis. Lapey partou dan lemonn i diferan, e pou annan dimoun ki pou ganny mwens, pou annan dimoun ki pou ganny plis. E sak fwa ki ou pe mazin ogmant bann ki pe ganny pli ba, ou bezwen mazinen pour li pa vin pre avek bann ki pe ganny en pti git pli o. Akoz bann ki ganny en pti git pli o, zot, zot pran koler. Zot pou dir, be ki mannyer mon kalifikasyon, e aprezan ou pe zis fer monte sa ki pli ba. Me selman mon krwar ki pou dir nou annan en safety net, ki pou dir si dimoun i pa kapab, e se la kot Lazans pour Proteksyon Sosyal i rantre ladan, si zot war ki pou dir en dimoun pa kapab, i pou ganny asiste. Nou ozordi, nou'n ogmant sonm ki en dimoun i kapab ganny part rental pour li lwe lakaz, si i pe fer en kontribisyon pour li ganny lakaz. E la nou pe al anons bann logmantasyon dan bann allowance, lasistans ki, par egzanp, pour en manrmay ki en semi-orphan oubyen ki en orphan. Ozordi, sa dimoun ki pe pran swen avek li, i pe ganny li en pti git, pe mazin double sa sonm, pour ki tousala i ava ede pour soulaz sa bann dimoun. Logmantasyon lapey i vin en soulazman pour ou kapab pli byen fer fas ek lavi. E sa gouvernman ki nou'n fer, letan nou'n donn goute tou nou bann zanfan, i fer ki tou paran, tou paran ki annan zanfan dan lekol primer, tou le mwan i pe fer en lekonomi minimum 200 roupi, si pa plis. Lekol segonder tou parey. An Zanvye, letan ti anonse, tou fanmir ti ganny on average, avek sa rediksyon 42 sou, en rediksyon 300 roupi lo son bil elektrisite. La, an Avril, nou'n fer desann par 49 sou, ki vedir konmsi en lot ekivalan 300 roupi. E ki sa i vedir? Mon pe kit larzan dan ou pos menm, mwan. Lo ou nouvo lapey. Nou ki nou'n fer? Nou'n pran ou basic salary, nou'n met kat allowance ki dimoun i gannyen, e apre sa ki nou'n donn 10%. Nou pa'n dir avek ou, ou a ganny 10% lo ou basic salary, apre tou bann lezot i ava reste la menm. Ki vedir, olye 9000 roupi, ou ava ganny ou 13,000 roupi, i vedir nou pe kit 4000 roupi dan ou pos. Pa tou dimoun ki ganny kat allowance, trwa allowance, i annan ki ganny zis en allowance. Pa tou. En pti allowance, sirtou bann ki saler pli ba, en pti allowance, 200 roupi ki pou met lo sa 5000, 6000. Wi, me selman, ankor enn fwa, Georgette, i vin lo fairness osi. Si ou, Georgette, ou'n al etidye, ou'n ganny en degre, e ou annan abilite, si nou pa ti pe donn ou, ou ti pou ankoler, parski ou ti pou dir, ou'n reste minwi, ou ti ankor pe etidye pour gete ki mannyer pour ekrir en lartik oubyen ki mannyer pour fer zournalizm. Nou bezwen, e se sa en kestyon ki nou bezwen balanse. Sa zafer egalite ki parfwa nou koz lo la. Kot letan dimoun, par egzanp, i vini, a, politisyen i ganny sa, sa, sa. Be sa i scheme politisyen. Si ou pa anvi vin en politisyen, ou pa kapab rod scheme politisyen. Si ou pa anvi expose ou, e mwan mon'n dan politik plis ki 30 an ozordi, mon pa'n konnen ki savedir asiz avek mon zanfan pour mwan ed zot avek zot leson. Mon pa'n konnen parfwa mon'n kit dan lakour avan ki zot zot leve, avan ki zot zot al lekol, e mon'n antre dan lakour letan zot in dormi. Letan mon manman in tann mwan pe ganny ensilte konman en politisyen, ou krwar pa'n fer ditor mon manman avek mon papa? Letan dimoun, lanmor i arive kot zot, premye dimoun zot mazinen pour call se sa politisyen. Letan i ariv premye maler, delo i monte, zot call sa politisyen. Sa i dan kad sa politisyen. Si ou, ou pa anvi vin politisyen, me ou deside pour ou fer ou travay, swa konman en teacher, oubyen konman en lot, e ou dir, a, mwan, mon napa nanryen pour fer ek politik. Konbyen dimoun ki dir napa nanryen pour fer ek politik? Aprezan ou pa kapab dir, be, a, sa politisyen i ganny sa, i ganny sa. Be si ou anvi ganny sa, e sa politisyen, pa bliye. Pour sa politisyen vin politisyen, sa bann menm dimoun ki kritik politisyen, be lekel ki desann 85% vote, dimoun ki desann pour al vote, be pa zot ki al vot pour politisyen? I annan dimoun i a dir ou koumsa, be sa gouvernman i soutir droger, pran larzan piblik, dan fon piblik, pour aste metadon. Mon konpran sa largiman. Me selman mon bezwen osi dir, dan Konstitisyon, nou bezwen protez, nou bezwen protez tou dimoun, espesyalman bann ki feb. E ozordi, wi, sa largiman, i menm largiman pour dir, akoz ki dimoun ki pa'n zanmen travay, ki'n bwar, ki'n byen pase, ozordi, letan zot ariv 63 an, byento letan ariv 65 an, zot ganny menm pansyon, menm sekirite sosyal ki ou, Georgette, ki ou'n bezwen kalkile ki kestyon ki ou pou vin demann Prezidan, ki'n travay, ensidswit. Letan ou ariv lo laliny, letan ou get o bor ou, ou war ou vwazen ki kekfwa i ti al lekol avek ou, apre sa in drop out akoz i pa'n enterese. Se sa kot nou bezwen balanse. E nou konman en gouvernman, rezon akoz ki nou kontinyen, par egzanp, dan sa progranm metadon, se pour nou ed sa bann ki anvi, parski metadon ou bezwen anvi, pour li kapab, olye al pike bomaten, pour li pa kapab epi al travay, me sa bann ki enterese, i vini pran en pti siro metadon, apre sa i a desann lo por, i ava tir en pe ton. Apre sa nou konnen pour dir i annan en pe ki aswar letan zot retournen, zot al pike, zot al santi, mon pa konnen ki zot fer. E nou priye ki pour dir avek nou progranm reabilitasyon ki nou pe met lanfaz lo la, ki omwen sa dimoun i ankor annan sa lapeti pour li travay. Mon pou retourn lo en keksoz ki ou ti dir letan ou ti ankor dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal konsernan metadon, ki ou ti dir cold turkey, anvoy zot lo zil. Oh, yes. Non, non, mon krwar, mon senserman krwar ki pour dir en dimoun ki annan sa willpower pour li aret servi eroin, cold turkey is the best. E mon dir sa baze lo leksperyans ki bokou bann zenn in fer. Mwan, mon konn serten zenn ki annan mal leker, in pas dan en moman difisil, in fer sa cold turkey, e ozordi, i pa ni bezwen nanryen e i ape fer sa. Me selman an menm tan, letan mon koz ek bann dokter, i ava dir avek ou ki sa problenm adiksyon, ki mannyer pour sorti ladan, i annan serten dimoun, wi, son konpozisyon son lekor i permet li pour fer sa, me tandis ki lezot, i pa pou kapab, parski i osi depann lo ou leta mantal, ensidswit. I annan serten dimoun ki, letan i pe pas dan bann zafer, i kapab menm commit swisid. Alors, se la kot nou bezwen sa balans. E Msye Prezidan, mon retourn ankor letan ou ti dan Lasanble konman dirizan lopozisyon, la ki nou lo sa kestyon saler, koriz mwan si mon mal, kot ou'n deza dir ki saler pli ba ki rezonnab ti 10 000 roupi. E me petet la mon a demann ou kwa ki pe anpes ou gouvernman donn sa 10 000 roupi konman en saler pli ba? Georgette, Georgette, sa ki ou pe dir i fo. Mon bezwen dir ou. Zanmen Wavel Ramkalawan in deza dir ki mwan mon pou donn dimoun 10 000 roupi. Zanmen, e mon challenge nenport dimoun, pa challenge zis ou, tou anrezistrasyon Lasanble Nasyonal, tou record i la. Ale, anmennen kote Ramkalawan in dir sa. Pa neseserman ou ki ti pou donnen, me selman sa gouvernman ki ti la sa lepok, kekfwa ti'n kapab donn sa 10 000 roupi. Non, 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 non. Sa ki mwan mon'n lager lo la, se pou ogmant retirement benefit, sekirite sosyal, pou sorti 2000 e kek roupi, 3000 roupi, pou vin ekivalan minimum salary. E letan mon ti anmenn sa kanpanny, minimum salary ti 5000 roupi. Se sa kanpanny ki mon'n anmennen. E apre mon'n dir klerman, si i annan de pansyonner dan en lakaz, sa i ava fer ki sa ki i ava rantre dan sa lakaz, i ava 10 000 roupi. E sa i ava fasilit zot lavi, zot ava viv dan pli gran konfor. Se sa ki Wavel Ramkalawan ti dir. Zwe de Zil i ankor dan de trwa mwan, e ki zot pe tande sorti Madagaskar, akoz ziska pour le moman nou tann pour dir lenfrastriktir pa ankor pare, eski nou atlet pou ale, pa pou ale, nou tann ki La Réunion, li osi anvoy son bann atlet, i pou anvoy avek sekirite. Ki mannyer nou ete lo la? Vizavi Madagaskar, mon pa ankor konnen kote nou debout. Me sel keksoz ki mon konnen, se ki nou, nou pe prepar nou. Dan sa kestyon sekirite osi, la nou tann La Réunion ki pe dir pou bezwen anmenn sekirite ek son delegasyon lo kote Sesel ki... Non, parfwa sa zafer sekirite, nou tant pou egzazere. I annan tro bokou egzazerasyon parfwa ek sa zafer sekirite, espesyalman avek bann pei avek tandans eropeen. Me par kont, i annan bann disiplin ki'n tire lo progranm kot Sesel petet ti kapab fer byen osi, en? Wi, wi, ki arive, sak fwa i annan en pei organize, li ki annan sa prerogativ pour regarde lekel sports ki pou mete. E alors, otomatikman, i pou tant pour li met bann sports ki li pli for. E se la kot serten ki ou krwar ki pou dir ou ti a kapab ganny meday lor, me li i santi ki pou dir i pou pas dan vid, alors i pa mete. So, i malere, i malere, mon krwar ki ti pou bon si nou ti kapab tonm dakor, en pe parey Olympic Games, kot konmsi nou konnen la i la tou sa bann disiplin. So, mon krwar nou bezwen bouz en pe dan sa direksyon. Lo kote mank konsiltasyon, en, sirtou ler pe prepar bann prozedlwa, kot nou vwar sa ki apel bann SI ki al dan Lasanble, in annan bann ka resaman, kot sa bann SI bezwen ganny retire akoz zisteman mank konsiltasyon avek bann diferan parti konsernen. I annan sa enn, par egzanp, levi pour lendistri tourizm, i annan sa enn peser, bann zafer bato ki longer, lasirans e tou sa, zisteman pour permet annan sa bann konsiltasyon. E mon rapel avan sa, ti annan sa ki nou ti apel en white paper, kot bann manm piblik ti kapab fer zot komanter osi, donn zot kontribisyon anver bann prozedlwa ki pou apel dan Lasanble. Ki ou pozisyon lo la, konmsi pour evite ki annan sa bann mank konsiltasyon, apre kot nou bezwen retournen, re-al diskite, renegosye e tou sa? Parfwa dimoun i nonm konsiltasyon, me selman zot, zot pa fer zefor pour zot konnen. Par egzanp, ozordi, gazet. Ou pa bezwen al aste en gazet kot lenprimri. Gazet i online. Official Gazette i online. Alors, en nenport dimoun ki anvi konnen ki pe arive, e ki spesyalman, mon mazinen, bann dimoun dan bann landrwa kle ki devret pe konnen ki pe arive dan Gazette, zot devret zis souskrir avek Official Gazette e dan zot prop letan, lo zot lili, dan salon, nenport landrwa, letan zot lo lans, zot kapab lir Gazette. Ou pa bezwen anmenn okenn papye avek ou, tou dimoun i mars avek son telefonn. Parfwa osi la, dimoun i bliye ki pou dir i annan konsiltasyon ki'n ganny fer. Pran par egzanp sa bann zafer bato. Bokou letan ti leve, ti soz, napa konsiltasyon, zot pa realize pou dir konsiltasyon lo sa size ti'n ganny fer depi avan. Akoz depi avan sa ladministrasyon? Se parski sa pa ti en desizyon politik sa. Sa sete en desizyon profesyonnel. En desizyon dapre bann standar enternasyonal, bann konvansyon ki Sesel in sinyen. E konsiltasyon ti'n ganny fer. Lo lot kote, i annan serten dimoun ki bezwen osi aksepte. En gouvernman, i la pour li pran serten desizyon. E i annan serten desizyon ki en gouvernman pou pran baze lo kwa ki bann eksper pe dir. Laz pansyon. Laz pansyon. Letan Prezidan Faure ti anonse. Prezidan Faure pa ti anons sa antan ki en politisyen, e mon fer kler sa. I pa ti anons sa antan ki en politisyen ki ti a pe rod vot oubyen ki ti a pe rod isi, ti a pe rod laba. Prezidan Faure ti anons sa akoz bann actuary, bann eksper ti'n dir avek li, Prezidan, si keksoz i kontinyen parey i ete la, la premye senaryo, la dezyenm senaryo, la trwazyenm senaryo, e sa ki nou, nou pe konsey ou, la e la desizyon ki ou bezwen pran. E ozordi tou, i annan desizyon ki mon pran, ki napa nanryen pour fer avek politik oubyen, e ki, dan en serten sans, mon pa bezwen vin konsilte avan mon pran sa desizyon. Mon bezwen enform ou ki pou dir la e la desizyon ki pe ganny pran. Mon ti menm pe dir, be, petet nou bezwen fer lamannman dan lalwa eleksyon pour dir olye elekte en prezidan, nou bezwen elekte en komite. Parski i annan serten dimoun i krwar ki pou dir tou keksoz ki ou fer, ou bezwen. E sa mo konsiltasyon la, in vin en zoli parol pour Seselwa. Me, sa bann dimoun ki koz lo konsiltasyon labous plen, al regard bann lasal letan i fer konsiltasyon. E zisteman la, ou pe al konmans fer ou bann konsiltasyon dan distrik. Parti le 15 Me, Prezidan Ramkalawan pou dan tou distrik. Mon pa pe vin fer politik, mon pa dan en kanpanny politik. Parey nou pe koze la, kot zot pe demann mwan kestyon, leklersisman, mon pe envit tou dimoun dan zot distrik, vini, demande, fer propozisyon, annou travay ansanm lo ki mannyer nou pou bouz sa pei. En size ki mwan, mon pran li a ker, mwan ki pros ek mon leker, travayer migran Sesel, ki nou'n vwar ki i annan dimoun ki'n kondannen akoz trafik imen. Me still, i annan dimoun, sirtou Seselwa, ki ankor pe fer sa bann kalite keksoz. Konmsi, ki ou dir lo la, Msye Prezidan? Mwan, mon kondann sa latitid, mon pa konnen, mon plis ki 1000%. Me selman ou konnen ki arive? Ankor enn fwa, se la tou sa bann kontradiksyon ki nou bezwen rezoud. Letan anba kot lanplwa pe pran zot letan, pe scrutinize, pe demann dokiman, ki ou tande? Ah, laba anba kot lanplwa, mwan mon'n anvoy mon aplikasyon pour mon DOP, mon pa pe gannyen, mwan mon pe rode, se pa ki del zot pe donn mwan, lenfirmite, se pa ki lot zafer. Letan imigrasyon i dir, fodre ou met deposit, oubyen rod en lasirans, pour ki si i ariv en problenm, pour ki sa bann dimoun i kapab retourn kot zot. Ankor enn fwa, ou tann bann kritik. Be akoz nou pe fer sa? Nou pe fer sa zisteman pour nou protez sa etranze ki vin dan nou pei. pour nou fer sir ki pou dir Marietta i dan en pozisyon finansyel pour li kapab anploy sa etranze, pour li kapab pey sa etranze, e ki Marietta i pa pe depann lo fini en travay pour li ganny peye, me ki Marietta i annan en pti 5 sou dan son kont, pour ki si sa pti proze ki ou'n fini, larzan pa ankor rantre, still ou bezwen pey sa dimoun parey lalwa Sesel i demande. Me selman nou konman en gouvernman, nou pa les sa bann kritik afekte nou. Nou kontinyen. Nou pou kontinyen fer sa scrutiny. Akoz nou bezwen protez sa etranze, sa travayer migran ki vin isi. Akoz sa dimoun in vin Sesel akoz i pov li. I pov. I bezwen sa 5 sou pour li nouri son fanmir, egzakteman parey nou. Nou bezwen ganny nou lapey lafen di mwan pour nou nouri nou fanmir. E si nou pa kapab nouri nou fanmir, met nou tou nou pa kontan nou zanfan, nou zanfan i al dormi vant vid. Alors, petet mesaz se pour nou bann Seselwa. Annou tret bann travayer migran konman bann imen. Annou pa fer zot travay konman bann lesklav. Annou donn zot zot lespas, annou donn zot zot letan repo, annou donn zot sa laliberte parey ki nou, nou ti a kontan ganny trete, annou tret zot osi tou parey. Resaman, Vis Prezidan in koz lo sa ki i pe vwar konman en konsern lo performans bann etidyan ki pe kontinyen desann dan bann lekol Leta pandan sa bann dernyen lannen. Petet ki plan gouvernman vizavi sa sitiasyon? Sa i en size ki konsern nou, lo kestyon rezilta, lo kestyon ki zefor ki bann zanfan i mete. E an plis ki sa, sa konsern i osi vin ant fiy ek garson. E la mon pe regard rapor IECD ki dir ki menm lo nivo lakres, lo nivo bann preschool, nou bann fiy pe pli byen fer ki nou bann garson. So, i en size ki konsern nou, e alors nou pou kontinyen pouse, Minister Ledikasyon in pran sa size an men. Me selman an menm tan osi, nou bezwen osi rekonnet ki pou dir ozordi nou annan plis etidyan ki fer bokou pli byen dan bann legzamen, dan legzamen enternasyonal. E la, par egzanp, nou menm annan bann etidyan ki'n fer pli byen e ki'n menm sorti premye lo nivo mondyal. So, nou annan sa de kote. Me selman Georgette, la ankor enn fwa, e Marietta, lefe ki nou pe reponn dernyen kestyon, i enportan pour nou dir ki ledikasyon i annan en lyen direk avek lo kote sosyal. Sa ki pase dan lakour i kapab swa fer en zanfan fer byen, oubyen fer en zanfan sorti zero. I menm kapab fer en zanfan sorti konman en dimoun respektab dan lasosyete, oubyen konman en dimoun ki tonbe lo kote semen. Alors, ki nou bezwen fer? Konman paran, nou bezwen montre pli gran lentere dan sa ki nou bann zanfan i fer. E mon pa pe fer diskriminasyon, me selman letan mon fer en analiz e mon regard lekol prive avek lekol piblik. Lekol piblik, nou bann zanfan ki annan menm nivo lespri avek bann ki al dan lekol prive, me selman ladiferans i lentere ki paran i mete dan sa zanfan. E mwan, mon ankouraz tou paran. I pa neseser ki pou dir ou bezwen annan liniversite pour ou ed ou zanfan. Senpleman, pas en pe letan avek ou zanfan. I annan serten keksoz ki ou pou kapab ed li, oubyen serten keksoz ki ou pa kapab ed li, kekfwa ou annan en zanmi. Konmsi pour nou annan sa lespri kominoter, pour ki nou kapab, apre tou, lev nou nivo ledikasyon, akoz sa se nou lavenir. E annou fer li pour nou pei, pour nou zanfan. Mersi, Msye Prezidan. E se la osi ki nou antretyen avek Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, i terminen pour ozordi. E Msye Ramkalawan, ki prosen randevou la? Nou randevou dan 3 mwan. Alor, ankor dan 3 mwan, nou pou rezwenn Prezidan Ramkalawan isi State House pour nou demann plis kestyon, eklersi bann pwen, bann size ki nou konsern nasyonal. Mersi pour swiv sa antretyen.